ses deneme. Selam dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün konseptimiz farklı. Bugün gezmiyoruz. Sizin sorularınızı cevaplayacağım. Instagram'dan sordum size. 4 aydır Güney Asya'yı geziyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa bana sorun. Ben de cevaplayayım dedim. Instagram'dan sağ olun bir sürü soru geldi. Şimdi tek tek cevaplayacağım çoğunu. Şu anda Vietnam'ın Da Nang şehrindeyim. Şöyle gün batımında lokal teknelerin yanında çöktüm sahile böyle. Burada oturdum, size video çekiyorum. Çok keyifliyim açıkçası. Bilmeyen varsa ben Arda, 26 yaşındayım. 4 aydır Güney Asya'yı geziyorum. İşte Tayland, Laos, Vietnam, böyle gerek otostop gerek otobüsle bir şekilde gezdik. Buralara kadar geldik. Zaman çabuk geçiyor. Çok güzel anılar biriktirdim. İzlemediyseniz önceki videolarıma bakabilirsiniz. Çok çılgın şeyler yaşadık. Tamam, sorulara geçiyorum. Birinci soru. Nursen İsa sormuş. Otostop çekerken korkmuyor musun? En son o dazlak adamın çektiği hareket bizi bile korkuttu. Evet, o dazlak adamın hareketini ben şuraya koyayım, merak eden varsa. No. Ya açıkçası ben 5-6 senedir otostop çekiyorum. Türkiye'yi de böyle neredeyse yarısını otostopla gezdim. Başıma çok kötü bir şey gelmedi. Bir tane tacizci bir dedeyle, o da sözleriyle taciz dostum. Yani dayı erkekçi çıktı falan Türkiye'de. Onun da videosu var bu arada. Ayvalık'tan Çanakkale'ye giderken dayı bana ahlaksız tekliflerde bulunmuştu. Onun dışında hiçbir şey yaşamadım dostlar. O yüzden korkmuyorum. Başıma bir şey gelseydi korkabilirdim muhtemelen. Kız olsam ayrı bir problem olabilirdi. Muhtemelen herkes yavşardı falan. Neyse, korkmuyorum. Efekan Kuşburnu sormuş. Seyahat etmeden önce gideceğin rotayı ve yapacağın aktiviteleri nasıl belirliyorsun? Dostlar, şu an teknoloji acayip gelişti. Açıkçası 4-5 sene önce çok spontane geziyordum. Gittiğim yerleri bilmiyordum falan. Ama şimdi ChatGPT var biliyorsunuz. ChatGPT'ye yazıyorum. Selam GPT. Bakın örnek veriyorum. Selam GPT. Ben Vietnam'ın Da Nang şehrindeyim. 3 günüm var. 3 günde dolu dolu nereleri görebilirim? Bana hepsini listele. Bana böyle bütün turist atraksiyonlarını listeliyor. İşte ne bileyim, Lady Buddha, Santra, işte Marble Mountains. Ya ChatGPT kullanıyorum. Acayip basit. Siz de kullanın. Şimdi mesela Ho Chi Minh'e gideceğim. GPT, Ho Chi Minh'de neler yapabilirim? Listele bana. Çok kolay. ChatGPT candır. Nazmi Öztürk sormuş. Asya turu nereden başlanmalı? Bence Tayland'dan başlanabilir. Ben Tayland, Bangkok'tan başladım. Ama Tayland o kadar güzel bir yer ki arkadaşlar. Mesela Laos'a, Vietnam'a geçince Tayland'ın değerini anlıyorsun. Herkes gülümsüyor Tayland'da. İşte yemek bulabiliyorsun, konaklama ucuz, her şey ucuz. Vize de istemiyor bizden. 60 gün vizesiz girebiliyorsun. O yüzden Tayland'dan başlamanızı, sonra yandaki ülkelere devam etmenizi öneririm. Cumartesi Dağcısı sormuş. Nasıl gidiyor Arda? Yola çıktığında beklentiler nelerdi? Şu an hayat seni nereye getirdi? Dostlar valla ya ben 4 ayda 5 ayda YouTube'da bayağı büyüyeceğimi düşünüyordum. Bayağı büyümeyi bekliyordum. Açıkçası 4 aydır yani anca 3-4 bin abone büyüyebildik herhalde. Ama damlaya damlaya göl olur. Ya benim beklentim YouTube'da bayağı bir büyümekti. Diyordum ki işte 4-5 ay böyle video atarım. Sonra YouTube'dan para kazanmaya başlarım. Rahat rahat gezerim. Kafam rahat olur diyordum. Ama öyle olmuyor dostlar. YouTube çok zor bir mecra. Yani YouTube'da büyümeyi bekliyordum. Benjamin sormuş. İzmir'i özledin mi? Arkadaşlar acayip özledim ya. Böyle her hafta sonu kampa gitmeyi, arkadaşlarımla buluşmayı, tavuk döner, çiğ köfte yemeyi falan çok özledim. İzmir'i özledim. Kaç kilo verdin? Benjamin yine sormuş. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Yola çıkmadan önce 81 kiloydum. Daha geçen gün tartıldım. Tam 4 ay sonra. Arkadaşlar 7 kilo vermişim. Ama kilo vermek için hiçbir şey yapmadım. Ekmek yok. Mesela markete giriyorum. Türkiye'de nasıl markete girersin? Gofretler, çikolatalar, cipsler, her şey ilgini çeker ya. Benim burada hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Markette abi Pringles var. Şirimpli. Pringles niye karidesli olur abi? Hiç güzel değil. O yüzden hiç ıvır zıvır yemiyorum. Sürekli böyle sulu, sebzeli, etli şeyler yiyorum. 4 ayda 7 kilo verdim. Bakalım ne olacak? Daha da düşecek mi? Düşerse problem olabilir yani. Yaşamak zorunda kalsan Laos mu, Vietnam mı, Tayland mı?
demiş Benjamin. Vallahi yaşamak zorunda kalsam Tayland'ı seçerim arkadaşlar. Yani Laos da çok güzel ülke. Vietnam da mükemmel ülke. 2,5 aydır Vietnam'dayım. Mükemmel doğası falan ama buraya ait hissetmiyorum. Kendimi bir tık daha Tayland'a ait hissettim o bir ayda. Tayland'da çok güzel arkadaşlıklar kurdum çünkü. Furkan Öztürk sormuş. Güney Asya'da zehirlenme durumu var mı yemeklerden falan? Arkadaşlar ben her şeyi yedim. En ucuzunu da yedim. En pahalısını da yedim. En lokalini de yedim. Buzu da tükettim lokal yerlerde. Hiç zehirlenmedim. Ama mümkün bence. Zehirlenen zehirleniyor yani. Ali Kaan KNC sormuş. Sağlık problemi olunca ne yaptın? Vallahi çok büyük bir sağlık problemim olmadı. Bir halsiz hissettim. Bir cırcır olduk falan. İşte birkaç hap vardı yanımda. Onları kullandım, geçti. Bahadır İnsel sormuş. $300 pasif gelir artı sokak müziğiyle Asya gezilir mi? Bence kesin gezilir. $300. Hatta zorlasan $300'la bile gezilir de sokak müziği de eklersen kesin gezersin. Ben daha sokak müziği yapmadım hiç. Eymen Korkmaz sormuş. Günlük giderin şu an ne kadar, konaklama dahil? Arkadaşlar yani sabit değil bunlar. Hanoi mesela başkent. Başkentte hosteller $4-5 başlıyor. Ama kuzeyde Sapa'da $2 başlıyor. Yani günlük gider olarak ortalama hesaplarsak ortalama hostele $5 diyelim. Ortalama yemekte 50.000 dong'dan $2 yapar. Bir öğün $2 yemek. 2 öğün yersin $4. $5 hostele verirsin $9. Yani arkadaşlar günlük gider bence işte ıvır zıvır aldın, onu bunu aldın, $15. Minimum bu tabii yani. Gidip hamburger yerseniz arkadaşlar zaten o kendisi direkt $10 falan. Minimum bu Asya ülkelerinde günlük $15-20'la geçinilebilir. Pek ol Toprak sormuş. Ulaşımın çoğunluğunu otostopla sağlayabilir miyiz? Ayrıca otostop için güvenilir diyebilir misin? Ulaşımın çoğunluğu otostopla yapılabilir ama arkadaşlar çok yorucu bir şey ya. Ya arkadaşlar ben senelerce böyle gezginleri izledim. Otostop çekenleri. Dedim ki ben yaparım. Yapıyorum da bu arada. Ama şöyle bir şey var. Bir gün yapıyorsun, 2 gün yapıyorsun. 3, 4, 5. gün pertin çıkıyor. Gerçekten çok zor. Sırt çantasıyla ve de benim 15 kilo çantam, gitarım. 5. gün cırkın çıkıyor. Hayattan soğuyorsun. Ya keyif almadıktan sonra niye devam edesin ki? O yüzden ben böyle 2-3 gün otostop çekiyorum. Bir hafta çekmiyorum. Bazen işte 2-3 haftadır otostop çekmiyorum ben. Hatta 1 aydır ya. Ama azimliysen bütün Asya'yı otostopla gezebilirsin. Otostop için ben de güvenilir diyebilirim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Kasoğlu Aytaç sormuş. Laos'taki slowboat deneyiminden bahseder misin? Sence denenmeli mi? Arkadaşlar ya inanılmaz bir deneyimdi bence. Çok videolara yansıtamadım. Çok sakin videolar oldu ama Tayland'dan Laos'a geçiyorsun sınır kapısından. Orada böyle Mekong Nehri var ama böyle günlerce sürüyor. Çok uzun bir nehir. Çin'den akıyor, Vietnam'a kadar gidiyor. O nehirde bayağı böyle ilkel denebilecek kadar böyle ahşap bir tekneyle başka şehirlere geçebiliyorsun Laos'ta. Yani tekne yavaş yavaş gidiyor. Böyle dağları izliyorsun. Bufalolar, su bufaloları çamurlarda yuvarlanıyorlar. Köylerde duruyorsun. Köydeki insanların yaşamını görüyorsun falan. Çok epikti. Bence kesin denemelisiniz. İzlemeyen varsa videosunu da izleyebilir. Samet Balkış sormuş. Aşılarını oldun mu? Dönüşte ülkeye ejderha ağacı virüsü falan getirme. Vallahi aşı olmadım. Çünkü arkadaşlar aradım. Türkiye'deki aşı şeyini aradım ben. Dedim ki ben Tayland, Vietnam, Laos bilmem ne her yeri gezeceğim dedim uzun süre. Ben dedim aşı olmam lazım mı? Bu malaria diye bir şey var mesela. Veya Bali Belly var böyle. Bayağı kanlı ishal falan olduğun sudan bulaşan bir virüs var. Bana dediler ki bir tane var olman gereken. Onun da koruyuculuğu %20-30 falan. O yüzden olmana gerek yok dediler. Ben de olmadım. Hatta benim sağlık sigortam bile yok. Ama yaptırmak istiyorum. Sağlık sigortası konusunda şöyle bir saçmalık var arkadaşlar. Bulamadım ben kendime göre. Ben bomboş gezdiğim için millet genelde 1 ay gidiyor Tayland'a, geri dönüyor. 1 aylık sağlık sigortası yaptırıyor. Ama benim durumum farklı. Benim ne zaman döneceğim belli değil.
Mesela bir yıllık sağlık sigortası yaptırayım dedim. Sözleşme şartlarını bir okudum. Şey yazıyor. 3 ay geçerlidir. Yani ne demek bu biliyor musun? 1 yıllık sağlık sigortası aldın. Gittin Tayland'a. 3 ay geçti. 4. ay hasta oldun. Sonra hastaneye gittin falan. Fişini aldın. Türkiye'ye götürdün. Dedin ki ben işte bunları ödedim. Bana geri ödeyin bunu. Onlar diyor ki sağlık sigortan sadece 3 ay geçerli. 4. ay sen hasta olmuşsun. Böyle bir saçmalık var. Niye oğlum 1 yıllık satıyorsunuz o zaman? Bulamadım. Yani çok varsa arkadaşlar 1 yıllık 2 yıllık böyle tam geçerli beni koruyacak bir şey yaptırayım. Vallahi yorumlara yazın. Ben de bilgileneyim. Zeynep yenge sormuş. Zeynep Yeşilırmak. Bu 4 ay içerisinde en keyif aldığın zaman dilimi nerede ve kimlerleydi? En keyifli anlarım Tayland'daydı. Chiang Mai'de Çinli arkadaşlarla tanıştık. Lili, Neo, Yinzi. Sonra Türk arkadaşlarla tanıştım. Öykü ve Erdem'le. Çok güzel 2 hafta boyunca gezdik, tozduk, sohbetler ettik. Çok güzeldi. Hala biz görüntülü konuşuruz Lili ile, Neo ile falan. Çok keyifliydi yani. Pai'de partilere katıldık, sarhoş olduk, motor sürdük, trekkingler yaptık. Hepsinin videosu var bu arada. Zeynep Payzanoğlu sormuş. Geçen her arabaya otostop çekiyor musun? Yoksa bazılarını seçip mi işaretliyorsun? Vallahi hiçbir şey seçmiyorum. Gelen geçen otostop çekiyorum. Herkes de çok tatlı. Yani Tayland, Laos, Vietnam'da. Laos'ta bir tık zordu otostop ama ya insanlar iyi arkadaşlar buralarda. S Denizci 0 sormuş. Ortalama bir ayda harcaman ne kadar oluyor? Şöyle hesap yapabiliriz. Günlük $10 de 30'la çarp $300. Aylık böyle 300, 400, 500 gider. Millet $1000-2000 harcıyor. İngilizce bilme oranı ne? Vallahi biliyorlar ya arkadaşlar, bizim Türkiye'den daha çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok turist geliyor millet. Ben Türkiye'de böyle bir turist görmedim. Tayland, Laos, Vietnam'da dünyanın her yerinden insanlar geliyor. O yüzden esnaflar bile tek tük konuşuyorlar İngilizce. Her türlü anlaşıyorsun. Ece Travel 35 sormuş. Tayland, Vietnam, Kamboçya, Laos 4 ülke kaça patlar? Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Booking'den şeye bakabilirsiniz. Hostel fiyatlarına. Ortalama bir fiyat belirleyin. Ortalama ben günde bu kadar yemeğe harcarım. Benim videolarımda yemek fiyatları falan her şey var zaten. Onu kendi konforunuza göre ayarlamanız lazım. $10.000 da harcarsın. $1.000 da harcarsın. Mümkün hepsi. MK'ya 4 sormuş. Asya'dan sıkıldığın anlar oldu mu? Yoksa sonsuz bir döngüde tekrar tadı çıkarılır mı? Arkadaşlar burası sonsuza kadar gezilmez ya. Yani maksimum 1-2 yıl veriyorum. Yani şu an bile sıkıldığım dönemler oluyor. Ama böyle 3-4 gün yatıyorum hostelde. Başka bir şeylerle ilgileniyorum. Müzik yapıyorum falan. Kafamı dağıtıyorum. Hop tekrar gezme moduna giriyorum. Sıkıldığım oluyor tabii. Annem sormuş. Yaşadığın en önemli zorluk. Vallahi arkadaşlar yaşadığım en büyük zorluklar yemek ya. Yemekten bıktım, usandım. Yeni yemek denemekten sıkıldım. Yemeklere kişniş koyuyorlar. Garip grup baharatlar koyuyorlar. Pirinci böyle lapa tuzsuz yapıyorlar. Ne yersen ye, hiç alışık olmadığımız tatlar var. Yaşadığım en büyük zorluk bu yani. Ayşegül Demirarslan sormuş. Türkiye'ye dönmek var mı planlarınızın arasında? Valla şu an yok. Ne zaman ki ben 5 parasız kalırım, hiç para kazanamaz bir duruma gelirim, sokaklara düşerim, o sıra ailemi arayıp anne baba bana uçak bileti alır mısınız falan demeyi düşünüyorum. Ama böyle bir yıl sonra belki ara vermek için Türkiye'ye dönebilirim. Ahmet Bir Juma. Bu yaşam tarzını tavsiye eder misin? Bunu yapmak isteyen için tavsiyelerin var mı? Vallahi arkadaşlar tavsiye ederim size. Ben 26 yaşındayım. Ama benim bütün arkadaşlarım çoğunlukla evlendiler, çalışıyorlar, işinde gücünde millet. Bu yaşta ya daha erken çıkmak lazım. 20'li yaşların başında yapmak lazım bu işi bence. Tavsiye ederim. Tavsiyelerim şu olabilir. Balkanlardan başlayıp böyle hostel hayatını deneyimleyebilirsiniz. İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Yola çıkmadan bir İngilizce geliştirin derim. Çünkü insanlarla tanışıyorsun. Çok derin sohbetler etmek istiyorsun. Ama arkadaşlar İngilizcen mükemmel olmadığı sürece derine inemiyorsun. Şaka yapamıyorsun. Böyle hep bir boşluk, anladın mı? Hep buranda kalıyor. Bir şaka yapamıyorsun ya. İngilizce birazcık öğrenin yola çıkmadan derim. 0 gitmeyin arkadaşlar. Sıkıntı yani. El kol anlaşılıyor da keyif almaz. Sohbet et. Yeni insanlarla tanış. Vietnam'da gezilecek en güzel şehirler. Hanoi çok güzel. Da Nang çok güzel. Sonra kuzeyde kasaba var. Sapa kasabası. Ho Chi Minh'e güzel diyorlar. Daha gitmedim ama kötü bir şehrine denk gelmedim.
En merak ettiğim sadece İngilizce yetiyor mu? Yoksa bazı zamanlar vücut dili mi lazım? Soner TR sormuş. Ya İngilizce yetiyor arkadaşlar. Tabii ki İngilizce bilmeyen adama e-call yapıyorsun. Translate'ten çeviriyorsun falan. Halloluyor. Anlaşamadığım bir durum yok doğru düzgün şu ana kadar. Giray Soğancı sormuş. Yanınızda nakit mi, kart mı bulunduruyorsunuz? Ödemeleri nasıl yapıyorsunuz? Yani Laos'ta çoğu yerde kart geçmiyordu. Tayland'da da geçmiyor biliyor musun? Tayland'da sadece 7-Eleven'da geçiyor. Onlar da diyor ki minimum 200 bahtlık alışveriş yapman lazım. Bir tane içecek alacaksın 20 baht. Ama sana diyor ki kartla ödemen için en az 200'lük alman lazım. Ya böyle saçma sapan şeyler var. O yüzden yani ATM'den para çekiyorum. Ama kartla ödeme imkanımın olduğu yerlerde nakitimi harcamayıp kartla ödüyorum. Çünkü ATM'ler her para çekişte böyle 220, 250, 300 TL size giriyor arkadaşlar. ATM'lerden her para çekişinizde. Buse sormuş. Yolculuktan bu yana kendinde hissettiğin en büyük değişim nedir mental olarak? Valla arkadaşlar acayip güçlü hissediyorum ya. Nasıl diyeyim? Yani bu yol insanı güçlendiriyor. Başına bir şey geliyor, onu halletmen lazım. Her şeyde tek başınasın ve bir şeyleri hallettikçe kendi özgüvenin artıyor ve güçlendiğini hissediyorsun. Şu an ben öyle bir özgüvene sahibim ki beni böyle beş parasız Hindistan'ın ortasında ara sokaklara bırak, ben yolumu bulurum. Ya bu özgüven çok önemli dostlar. Yani gezmek bu yüzden önemli. Gezmek motivasyon arttırıyor. Kendine özgüvenini arttırıyor. Yani ben kendimi mental olarak daha güçlü görüyorum. Ailen dön diye baskı yapmıyor mu hiç? Vallahi yapmıyor ya. Sadece annem canım oğlum ben seni çok özledim ya falan yazıyor. Ne zaman döneceksin diye bile sormuyorlar bana. Açıkçası sormuyor. Hiç öyle bir baskı yok. Evet dostlar, şimdi de 4 aylık Güney Asya turumun değerlendirmesini birlikte yapalım. Ben böyle konu bir şeyler anlatacağım size. Öncelikle YouTube'dan konuşmak istiyorum. Ben şu an bayağı stoklu ilerliyorum. Ben şu an Vietnam'ın Da Nang şehrindeyim ama bundan önce ben 6-7 tane video çektim. Hepsini editledim, YouTube'a yükledim ama paylaşmadım. Hepsi böyle her hafta bir tane paylaşıyorum. Bazen 2 tane oluyor falan. Stoklu ilerliyorum. Biraz sistemi kurdum. Videoları editleyip stokluyorum. Şu an mesela 6 tane hazır video var. Uğraşıyorum yani, emek veriyorum. Özene hazırlıyorum. Ayrıca yeni bir drone satın aldık arkadaşlar. Bayağı güzel bir drone satın aldım. Bütün parayı bastık diyebilirim neredeyse. Ama her şey YouTube için, sizin için, benim için. Daha kaliteli içerikler üreteceğim. Bu videoya da drone'la giriş yaptım. İlk defa uçurdum bu arada. Biraz acemi gözükebilir ama drone inanılmaz çekimler yapıyor. Böyle takip modu var mesela. Trekking yaparken kendimi seçeceğim. Drone bizi takip edecek. İşte dağlarda motor sürerken motoru seçeceğim. Motoru takip edecek falan. İnanılmaz içerikler çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. YouTube nasıl ilerliyor? İşte dediğim gibi ben çok yani 4-5 ayda büyümeyi planlıyordum ama öyle olmuyormuş arkadaşlar. Yani böyle Pattaya'da Ladyboy'ları, işte Walking Street'i çekmeyince, gece hayatı çekmeyince, böyle nasıl diyeyim, gasp edilmeyince vesaire. Çok action yok açıkçası videolarımda. Ben videolarımın böyle kararında gittiğini düşünüyorum. Bu çizgimi de çok bozmak istemiyorum. Şu an çok küçük bir kitlem var, farkındayım. 7250 falan aboneyiz şu videoyu çekerken. Ama yorumlar günlük güneşlik. Her kesimden insan var. Yani 60-70 yaşında insan da var. Aileler izliyor. Gençler, kardeşlerim, küçük kardeşlerim izliyor. Herkes güzel yorum yapıyor. Arada birkaç tane kötü yorum oluyor tabii ki. Yapacak bir şey yok. O yüzden bu çizgimi bozmadan bu şekilde devam edersem çok kaliteli bir kitleye zamanla ulaşacağımı düşünüyorum. Umarım olacak arkadaşlar. Bakıyorum ben istatistiklere. Yavaş yavaş büyüyoruz. Her ay böyle 300, 400, 500 takipçi geliyor falan. Para kazanamıyorum hala. Ama bir gün kazanacağız ve kafamız rahat gezeceğiz arkadaşlar. Umarım hepimiz o günleri görürüz. Umarım siz de gezersiniz bol bol. Benim gibi. Ekipmanlarım hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar Vietnam Hanoi'de ben bir tane çadır satın aldım. Hala kanalda videosu yok, çadır yaptığımın videosu, ama ben 5-6 gün ıssız bir adada, koyda çadır kurdum. Kamp yaptım. Çok keyifliydi. Ama arkadaşlar çadır çok sürdürülebilir bir şey değil benim için sanıyorum. Çünkü 4 aydır hostellerde takılıyorum. Çadıra bir girdim, alev alev. Aman tanrım, sabah 6'da koşturarak çıkıyorsun çadırdan. Bir de çadır Black Fresh özelliği var. Pervane aldım uyumak için. Baya böyle fanlı. Yukarı asıyorum, sabaha kadar pervane dönüyor.
anca uyuyabiliyorum. O yüzden Türkiye'den biri gelirse lütfen çadırımı alıp götürsün. Ben çadır 3 kilo. Çok ağır oldu. Belim ağrıyor. Artık otostop çekerken dizlerim falan sakatlanıyor. Acayip ağır oldu yüküm. Uyku tulumunu hiç kullanmadım. Keşke getirmeseydim. Sadece hamak yeterliydi yani. Hamakta da kamp yapılabilirdi. O yüzden çadırı aldığıma pişmanım. Gitarı getirdiğime de bir tık pişmanım. Bazı arkadaşlar Türkiye'ye gönderme gitarını diyorlar. Ama arkadaşlar çok bir işe yaramıyor gitarı. Tabii ki ben tek başıma kalınca işte şarkı söylüyorum, keyifleniyorum, zaman geçiriyorum. Hostellerde, sahillerde ortam olunca gitar çalıyorum ama benim amacım para kazanmaktı gitardan. Ama hiç yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Güney Asya ülkeleri zengin ülkeler değil arkadaşlar. Lokal insanlar çok para kazanmıyor. Ben mesela şu an yağmur sezonundayım. Çok turist yok açıkçası. Yaz sezonunda olsa bir ihtimal turistlerden kazanırsın ama şu an ben sokağa çıksam lokal insan kaynıyor. Onlar da çok para atmaz diye düşünüyorum. Gitar, sokak müziği işi benim için biraz zor oldu. Belki ileride yaparım ama Türkiye'den biri gelirse gitarımı geri göndermek istiyorum. Hatta gelirseniz gitarımı lütfen alın ya. Valla kaplumbağa gibi dolaşıyorum. Çantam çok ağır oldu. Şimdi drone eklendi. Drone var, laptop var. Zaten ilk videomu izlerseniz çanta tanıtımı yapıyorum ilk videoda. İşte dünya turuna, Asya turuna çıkıyorum diye videom var. En sevdiğim ülke Tayland oldu. Gelecek planlarımdan 15 gün sonra Kamboçya'ya geçiyorum. Kamboçya'da bir ay kalacağım. Dünyanın en büyük antik kenti var arkadaşlar. Çok en eski mi diyeyim hatta. Biraz araştırmam lazım onu. Angkor Wat. Böyle 3-4 günlük bilet satıyorlar. O kadar büyük. İçinde tapınaklar, eski yapılar ama inanılmaz. Angkor Wat'ı gezeceğiz. Sonra Koron Adası diye bir yer var. Türk Adası diyorlar. Türk işletmeleri varmış. Adalara gideceğiz falan. Kamboçya'da bir ay takılacağım. Sonra Tayland'da bir gönüllülük işi buldum. Ta Laos'ta gönüllülük yaparken bir adamla tanıştım. Adam Tayland'ın Koh Samui adasında at binicilik öğretmeni mi diyeyim. Oraya gidip web sitesi yapacağım. Bir ay falan gönüllü olarak orada kalmayı düşünüyorum. Bir ay Koh Samui'de. Sonra bir ay Koh Phangan adasında. Sonra bir ay işte Phuket'te, Pattaya'da takılırız. Krabi, Koh Tao. Bir sürü yer var. Ben minimum 4 ay Tayland'da kalmak istiyorum. Sonra yavaş yavaş Malezya, Singapur, Endonezya, Filipinler falan yapacağım. Hatta biraz daha ileriyi düşünürsek Hong Kong yapmak istiyorum falan. Tabii arkadaşlar planlar her zaman değişiyor. Ne olacağı belli olmaz. Şu anlık planlarım böyle. En sevdiğim ülke Tayland oldu. İkinci ülke Vietnam oldu. Üçüncü ülke Laos şimdilik. Bakalım Kamboçya'yı beğenecek miyiz? Yani diyeceklerim bunlar aslında. Çok ilginç sorular yok da aslında. Sadece YouTube yorumlarından bir video yapacağım. Merak ettiğiniz her şeyi bu videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Ben de bunun part 2'sini yapayım. Belki 2-3 ay sonra yeni bir değerlendirme yaparız. Hayatım başka yöne evrilmiş olabilir. Belki o zamana YouTube'dan patlamış olabiliriz falan bilmiyorum. 2-3 ay sonra veya 1 ay sonra talebe göre yeni bir video daha yapalım. Neyse arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Umarım kanalım büyür ve para kazanmaya başlarım YouTube'dan. Ama şöyle bakıyorum. Para kazanamasam bile inanılmaz anılarım var. Hepsi video altında. Çocuklarım, torunlarım bu videoları izleyecek. Her türlü kârdayım arkadaşlar. Ben o yüzden YouTube'da büyümesek bile çok güzel bir arşive sahip olacağım. Tabii ki pes etmek yok. Sizin desteklerinizle umarım iyi şeyler başaracağım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bu videoyu böyle araya sıkıştırdım. Şu an ben gelecekten konuşuyorum. En son Bangkok Waterfall'daydık. Oradan Halong'a geçiyorum. Halong'dan Cat Ba adasına inanılmaz maceralar. Adios.